investiţiyalar için kanon diişilmeklerin giriştirmesi lääzımnı regional ilerlemesini tutturmaa investiţiyaların yardımınnan hem iş erlerin açılmasınnan, işletmelerin modernizaţiyasınnan hem işletmäk sayısının zeedelenmesinnän. Bölelikle Gagauziyanın vergi ödemäk bazası zeedelenecek, nışannadı Gagauziyanın ekonomika ilerlemesindä bakanın başı Larisa Çervin. Инвестиционные субсидии будут предоставляться в пределах утверждённой сметы. İnvestiţiya subsidiyalar verileceklär, alarak esaba ekonomika agentlerin yardımnamak fondun kabledilmiş harçlarını. Kanon proektinnän bakılêr merkez bücetindän finans araçların pay edilmesinin optimizaţiyası. Çıkarıldılar ölä investiţiya işleri, nicä yapıların yapılması, yolların düzülmesi. İnvestiţiya subsidiyası verilecek harçları örtmää türlü tertiplerin satın almasında, injener-kommunikaţiya infrastrukturanın kurulmasında, angısı lääzım investiţiya proektin yapılması için, kanalizaţiya sistemanın geçirilmesi, sıcak su, gaz hem elektrik baalantıların geçirmesi, eklemäk vergi paysız. Проекта: проведение канализационных систем, тепло- и водогазоснабжения, электрические сети, без учёта налога на добавленную стоимость. Kabledilmiş kanon verecek kolaylık eni iş erlerini açmaa, nışannadı Larisa Çervin. При фактических затратах от 1 миллиона до 2 Harçlara görä, angılar 1 milion leydän 2 milionadan kurêr, lääzım olacek açmaa beş eni iş erini. 2 miliondan 3 milion leyädän varsaydı, ozaman lääzım olacek 10 eni iş erini açmaa. 3 miliondan taa zeedä olarsaydı harçlar, ozaman sıra gelecek 15 eni iş erini açmaa. Постоянных рабочих мест. Eni diişilmeklerin koşullarına görä, avtonomiya teritoriyasında kendi işini işletmää lääzım 5 yıldan diil taa az ilerletsin, eer o büükseydi, ama eer o orta hem küçük, ozaman 3 yıldan diil taa az, ondan sora nicä investiţiya subsidiyalarını kabledeceklär. Создание дополнительных рабочих мест на предприятиях, претендующих на получение инвестиционного Eni iş erlerin açılması işletmelerdä, angılar isteerlär investiţiya preferenţiyaları kabletmää, getirecek Gagauziya bücetin gelir payın zeedelenmesinä, soţial sigortalamak hem lääzımnı mediţina bücetlerin büümesinä. Hep ölä regional investor, angısı yapêr kendi mallarını Gagauziyada, lääzım olacek hem mallarda, hem izmetlerdä markirovka yapılı Gagauziyada koysun. Gagauziya Halk Topluşun yuridik komissiyanın çıkışlarında var kimi tekliflär investiţiyalar için kanonun diişilmeklerindä, nışannadı deputat Nikolay Ormancı. Замечания на ряд технических ошибок. Var yanlışlıklar tehnika tarafından, reglament statyalarında hem ulojeniyada. Buna nicä bakêrsınız? Kendi sırasında Bakannık komitetin temsilcileri nışannadılar, ani hepsi çıkışlar toplandılar, ama yuridik komissiyanın çıkış bakışı taa geç geldi. Ну, то, что с некоторыми пунктами мы согласны, вот сейчас слушаний оттуда в основном это было нарушение, то, что не были проведены слушания. Слушания сейчас проведены, с остальными. Kimi punktlarınnan kayıl olêrız, temel yanlışlık o, ani açık seslemeklär geçmedilär, ama şindi onnar oldular. Finans-ekonomika tarafından çıkışlar da var. Finans bakanı da kendi çıkışlarını açıkladı. Orada söleniler, ani bücettän harçlar bu kanon giriştirilmesi için olmayaceklar. Açık seslemeklerdän sora investiţiyalar için kanon proektini diişilmeklärnän doorudaceklar Gagauziya Halk Topluşuna, ki orada o bakılsın hem dä kabledilsin.